Molusung kami sian tonga-tonga ni Huria tanga bola gajang ngapi do nami tu hamuna boring asubuto saredo sotur nami tu hamuna amang inang ima dinasa daun niro hamuna ima diare bersugut tinalaho pasilum ariare ni nagogo selani na posdoro hanami di hamuna kohana subuton asa toktong marsada ni rohamu ima tinalaho pasilum ariare ni nagogo. Jadi menurut somoni pinang hatan ajapet nabuis tran pasahatami sian tonga-tonga ni perhalado maule ate mani hita maule ate manang itu hata botim. Moloro panjung Tuhan, moloro mahajalhi, amanau sibo anokku, aiso adana tama di pangalahoki, nalao pasona kun rohami, saya si marohami, drakonang berdosai, bahen maahundul di lambungmu, asasona maudisi, di harajaoni, marolo-bolok manang tondiki, makana porsea di Tuhan Yesusi, sana baju pangsogo, marlas ni rohai, marsipaidaan dona porseai, di banua ginja, di surga nauli. Tunguan ina kamis na pasahaton na dohami marhabuk ni roha di parlawani inung na gujo di tikingon inungon ito eder na gujo inungon liok pode jele kuingot inungot dosen na kuingot alileni smetwa kunahina jele parsaoran nam do inungot kira guru na hiya dua hira guru bajai ta dua kiba ala hitiki otu tuito yang muslim keluarga nunga be lao bi nungo pada kontu Tuhan na tanyangka dari metu ibana di laguna semudia hagurjon na bitiki ngoluna pos dolo hatta na inun ni bata ibana di siabuna alani pos dolo hatta itu ang ginami dan nami na ing ma tumikot arap lo haguna tohodon yan nunga be gajang umum ni netuito alay alani perdagingon dang tagamun suhabot roha jalanung nga bola ibaga sa 3 taon inungod di pature-ture ham kubereng sumudia ida si Angelo ida si Margaret pature-ture inungod alay imaharotik kina anggonin naruhan yan boy be melum parsahiton ni nungon alay nung nga beto ko melum nung nga diyan to hatta biba na tulad kuna alani tagusi batu hatta sumudia gajang ni umur ni natuto gajang siya ni manyan umurmu hamok kay boto nami ang ginami pinopar ni natuto jela ditiking uluna uboto kami beritana sededo hamuna kay boto nami do ang ginami
atong nang dipudian ni nagtutupe ido irim ni rohanami irim ni rohanta boy totong sadahamuna di namadalani aka ari-ari ni ngulumuna di parsaura muna aka namartinuluhot namariboto namaranggiboru namarahaduli boy ni atotong di bagasan hasadaw kamu asa dalida ma haburudyon ni nagtutuot di kinguluna dalida may siyan para sa orang muna hamu aka namartinuluhon ima pangiluan nami jala ima tangyang nami tutu hatta asa lam ditabay tu hamali hamu nang aka paksamotan ditabay di hamu gajang ni umur jala tar lumobit ahe diam di kusniga niya nang goran ni gajang ni umur ni lumur ngana sa umet penyan ma Alay besis may ko nabi ang ginamit si Mika. Asi marwani tu hatta. Tumi bumati tungos di bata sirokap na burju di bata na manhabiaran di bata. Ima Panginoon namin si tumi bumati tu hatta yang ginamit si Mika. aduk-aduk na tua-tua na tahulongi di bagasan habot ni Roma atik penong songoni umur ni na tua-tua tahun yagi dohami adong do jala dalam do pe lumun ni Roma mono na tua-tua ni ba sendiri diamuna keluarga Panjaitan dison rohami tumuan sian kuriatai tumuan ina maranata na pasahaton na turut berduka cita rohami di parlaoni na tua-tua tahun nunga be titu sir-sir lakiningan akka hata nauli
Alay ng sala ulangan akahata na denggan akahata pasu-pasu. Dihamuna sudah pinoparni na dua-duaon akang ukuenjel boron. Sawadikjo ubatorang molo iba mulai mehmet nitada akawon saat tu na pensiun saat tu na 3 tahun na terakhir olo do iba paksa mobil lau mat 3 ma akawon udo ma akang nung ngabe nian bui ho dijabu ayat keberjudo akanak tai ningom ma alusna toy ma anggi boy dope sarat si majujak konina artinya dia tidak ingin menjadi beban. Saya diduket-duketi akangon ima sada sosok ibu nanunut nama narihon salhutna diberi kami doi jalan na burjudoon tarlumo bimaon di nama muji Tuhatai di tiap hari Minggu dungadong ngalini pamatang na itorlonga do binerang dangadong be akangon hudul di jolo. Jadi dia muna keluarga pacaitan pos doronganami marhite-hite tungguanon na di pasada rohamuna anon disada ni di pudi ni akangon parlau ni akangon songon sada ni rohamuna songon dos ni rohamuna na badimun akangon dingon luna tarlumobi tiki di pasaiton na diberi kami doi takas mulate madi hamuna jadi seanggi matutu dilas ni di bagasa sitikion pangido hami saya di tebay itu hatta madi hamuna akka pasu-pasu di pasu-pasu akka namet nang akka di akka parsikolaan saya dilihat na Tuhan mo kasehaton suam-soni matutu akangon saya diramuti Tuhan ma orbukna dinalau borhat ibana anon saya unang maadong akka abad-abad saya batulus ma akka nani rohamuna. Jadi salinai upasat hami turut berduka cita masian hami ina maranata mulati ma dihita salhutna mulati ma dituhatta.
Rai pason kenapa di bagasan abot neroan dikikion. Ison rodo kami sian remaja napa sebelum KPP pada sarungan pasaton na turut berduka cita di peninggal honi na boron dikikion. Dibutuh kami do segala usaha nu ngadibain akak keluarga lomaniu pinaboron alai rencana itu adona saut setu hatama na mangapuli rani keluarga tujulan niarion marsogot dina pasidong ari-ari ni naboron tuatama nama masuk-masih tasaluhutna tuata nama lempir niari dotiur sudah akaunani dina memulai satu satrodi nama nipuli soalnya mahata nabu di pasat hamis ya remaja nabu sebelum KPP parisabungan melihatnya. Sama binoto naung jumulo inang natahahulong terus ibubdo kami parhalado hari Rabu abay acara songon membuka acara siang kuria napabutohon parhalado dohot ruas ni kuria angka bibi parit sabungan dohot do marhabut ni roha hupay huti utami siya mulai nari Rabu mahudokon ngok ni roha muna ditangis ni roha muna saya uberet kami doi lungud do mulu marsirang siya na hinahulungan ni roha sahatu tikion tadi dia doi songon dia pojot ni roha muna ditadikon inang na hinaholongan ni roha muna siya kata ni dewata kuene tami sada ayat nata surat di sian pesalmen 37 ayat 7a sono didok disi paso buma Jehovah jada iba na pa ima sahalina hudokon paso buma Jehovah
jalay ba na paima-ima. Tentu muludok piwang katayati. Di baga sa pojok ni Rohamunay do. Nanganong nagoy tangis sonoton. Mulu nga tangis sita, sunagabi bulag. Songon na hinirim ni Rokata. Alay di bagasan si Songon niya. Songon pengalaman, pagkatidak konon niya ka, naong mamereng inangon, uju di nguluna, natardok sa hala ina na burju. Jalan na bertanggung jawab, martanggung jawab sebagai ibu rumah tangga. Jalan dipatuduh do tanggung jawab na terus. Nata penaong boy hamu nasipan dohonon dalam pengertian anggo mangalului parnguluon. Jada tarida may musim dipakatidak konon yak kadongan burju marjamida paingoton burju marminggu di bagasan situasi si Songoni masak kamu aja kadui kuangkat pesalmen 30 itu ya. Pasong kumamu majahun. Adong go rencana ni dewata. Tuaka namar pakiri mo di ibana. Dang aro pola si sesalon disi. Dang aro pola si tamis sonoton. At juga rinuaeng ubaen songon sada perumpamaan manang berandai-andai. Udok kemanuaing andai-andayon. Au sugari boy mangalusi inangon. Opo simonon disukut-sukun na hudokon nuaing tu inangon. Taga munaha duhalusna. Sukut-sukut ko si sonon. Inang opo simon. Idi edaw chonang roham. Madapot tuhani. Dohot ditikisau di dapat kodo petuhani nyam berandayan dadwau alai songon sahalat na porsia ibana songon sahalat na burju ibana pasti dihaposi rohana do kebetulan mo hudokon nakiningan mula gereja tu balige duau kira mo hudokon mas yakangan di bapa moding. Jadi sa sitong nga bida do, anggo partuturon nami tu akangot tu abangon, siyahan nami pebeda do, alay manang ngabuwa petaho mula dong ulaon, dang apala ang ginakadung di saping nga, mulu mangolo do pe bapa do, mulu mangolo do pe rupani na tuwa-tuway, suku-suku dorohan yaka perbalike, madokon buasa siyahani, di sapengnya amarismai di sapingnya godang na protes alai di bagasan ngoluna saya didokon ngaju molo au masih tadado papakon di patuduhoni do songon anak siakangan di bapa di sarana adong ulau ci songonon kemungkinan ubal gado tuhukannya kangon di patuduh do ibana songo siakangan nami manangah petahon hurang saya dipatuduhot doi alai cerita mang anak ngibai nak kiningan songonoma cerita na parmodinga natoari di rumah sakit dan termasuk nama tua do pihak kakon tutu ngalobi 20 tahun di do ibana do ujudi ngoluna ndak pola hu halomohu gajang umurku natabu aku rasa mulu di bagasan hahipaso duau mangaduk Tuhani dunggale pamatang diakangon dibuang ma tu balige diubati ma dileor dokter dorohana lau mangubati alai didok gotwakan na hinahulungan ni rohana enga utewo hurasa madapot to Tuhani doho pengertian na hudokot disi at sugari lomoro hana mangolu boy do pe gajang umurnya maon inda anak kon nibay nakiningan cerita kami disi alay say maos do didokon dak pola lomoro aku gajang umurra marpardunguan ala termasuk na burju akakon
Jalan na terakhir mo hudokon. Ese di ngot dope perlakuan na tuhami. Tuau songon anggina sarupa detik tidak dana kau. 2 hari berturut-turut dilihat tuau. Termasuk sebulan na lewat bidohono lau kami tu balige ijalak ko do tuau hepeng 20.000 daw ngakang daw jauh mah aye to ngakang do beau no aing sarupa do danaki tanggal 10 April na lewat mamuse upataru makangon tu jabuna alai dilihat do tuau sada pisang betul-betul do habur juon nai alai yang gona mangolu bidok rohana ngaulo moroha kusukut-sukukinak keningan acugari husukuton waing tu inangon ini edo conang roham tu para dohonon na do songon alus niak kaki ngau conang rohaku amang dita kemungkinan dohonon na do songoni hudokoni ala huhati dakko mai haburjon nai alani dohonok kumatuhamu keluarga ianak kon namarukil na marsa noaing ngasonang binangon tahapos ito ngasonang inangon ngadi dah foto be inganan hasonangan na cuma tutu sonang inangon kamu mamarsak ala marsirang madohon tamuna alani siap kuria marhite-hite hajong-jongan nami di son pasahat tutuhani kamu anggo inangon dohono ko nga sonang bibana na marsak ala na marsiran songo kata ni na perpudi jonono ko pesalmen 37 ayat 7 ay pasubuhamu majauh sakak ni jauh bado na masuk tu inaon jala paimai mai bana paimai ma hamuma jala lihonon na do pangapulion nasihat Tuhan itu kamu amin matangnya kita Jebata Jehovah manami na makabangsaw di Banua Gijam. Pos dorohan nami. Mulutupe marsira kami siyan inanamion. Ala yang go parjupangan nami. So daw pinarbagabagam. Ala mangolo do inanamion. Yorhon ni hapor siyaon na. Di sadatiki pe dobu do kami. Di bagasan now pinasada ommu kami musik. Alay di parsirang ni inanamion dinaw pa manadi ko portibion makorhon arsa doi dia kapoparan ni tinadiko ni inanamion widahami doi ele Tuhan pojok ni rohani keluarga seolah dang terpasopu nasi dope parsirangan ni alay forsia do kami ele Tuhan sakak nauli sakak nadengga do di pasahat tu inanamion asa sikoplas ni rohani keluarga tinadikon ni inanamion tu bagai satangamu ma hupa sahat tami salut keluarga ni inanamion ahapin na yung siulaw nami secara khusus di bagasan rencana pasidukon ari-ari ni inanamion bornon dohot ari marsogot Koma toktong maniroi ulaoni asabuy mardala doho denggan obartu sinakwapan ni rohani keluarga mauliyate rohanami di ho Tuhan hajong-jongan nami di son baik melalui seksi-seksi ni huria naung pasahaton hata pangapulion dohot marhite-hite edde puji-pujian Homa manahaponi, homa mabaen, akan na hinubasan nami di bagasan sadaryon, songon apul-apul tu keluarga, atong mauliate madiho, jalo pasiko matangi ang ilihilik soba-soba namyon. Nausubaho kami, holang mga sahon, anak kaholongan ni Roham, Tuhan Yesus Kristus si palua jalasyo ko pami. Atong dihoma puji-pujian olat nyon rodi sa liling ni liling na. Amin. Lui pendeta do sudite he para la luna. Ratero no na to mamang inang. Di bokamu lo hami di bagasa tanyang muna.
di bokamu hami di bagasan jamita na mangul asaboy te bapas ro nami mangarupi kaulan na next ulan nami diare masukul soniro nang diamuna seksi ni huria pungan nama pungan inakamis nang maranata soni nang yakon nami na bulu las ro nami batu hami weto kami dia haro romno ala di bokamu hami di bagasan tiang muna dua edde puji-pujian nargai tu salut namu lepas dua kami ima seksi huriep kayak bersebut orang kata mau diajar lah boy ron pasal naim tu mau kanang boy inang berarti mah dia muselutna jadi kasong ini Masalah kami untuk pada nasudon baik kau maju dalam musik nau partisi. Amat teraja tinat tasoripada naliat na dulu amang rajain ang soripada permisi madu hami pada satoki los hamu madu hami somor mabuat tua di kontak hami di Borneo ima dinalaho mangonda sodasi dai nangor amang pandai nami kaya nangor sianjur mula-mula sianjur mula topa alamar mula lu gabe marmula horas medamang majo goda mula-mulai
mantaraja nak tasori bana. Lumobi ma amat tamartua di bata. Asang giat di pasu-pasu sudah pinopar ni dena mo. Baik damang godang sopa-sopai. Mau lihat mama pandai nami nunga di loh tong pagi dua nami. Asal lihat kami, lihat perhorasan. Disuli pinopar nina tua to, bedamang godang makaliati.
Opi yang pati nabi beda mang magodang maror badomu tu godang sapur marmeme laus badoma tu godang didang didangi
Obeto Panginoon namin teman-teman tuh ya. Ibaringkan lohon nila na. Saat magamit, saat koras, sudah bidang parin na ito. May damang asahan, padobo si Diyo. Kami di son maeng mohon be tuk song di kami kita baru tulisan maeng asmaro hamuna di hamuna par musik nami ada di son maeng rah mau dasi na jodoh ganda mama jatuh mula-mula na jatuh mula topak ganda mau kota mula-mula baru masuk kotak sopa. Asap sobahan yang tarada inan tesuribada ada mama jadi oleh ada mah dia muna gandang mah gondang mga dia asal dia panggabian dia para rasa dihan sa lukna boy man ko para tuto namin gandang nung gabi natututo Panginoon tama talaga tuli mata sa gabi ang mo para na nasa bintang kanya ng tulis pag puso na sumurok dito lo pagbuat di hamu na ko para na anak iris bon torok do hamu na may satu na sa gabi ala pinanti ko puso ito ang gabi to si hamu mga anak ka to si mahamu dapat ang pasawian. Lui kapamilya namin dinalaw ng konsultasi na dito na daw. Sila niya mangkapi kami na mga kasahatan padung mga si Tio. Konsultasi individuo, somos kinain, diam mula namin.
pertunding ni nagugong ang gimulo jarak tibata sa tunga-tunga ni Bato masih magtong ruang Tuhan sa jarak tibata ma nagugong iba dengan nagngari din ay ingan ang hapul sa hiling na gusto mo ni bihata sa kaliburo ang maang nakaulilan namin jadi dengan mengudasi na tutuo amang permusik namin Bama Godang mula-mula las kono rumah godang dia di godang soba Mang permusik nami Kami emang kami. Nang juga kamu na godang mula-mula las bayan mam se guru na di godang liat asa mga liat kami mau das-dasi na tutuan namin mo amang permusik nami kamu ma musik na hopartusi
maksud tu bola pun kita mengudasi kau lebih mengudasi tu. Jadi apa kali nabi? Takut governa. Orang biasa lebih harus apa turunnya ke Bruno. Pai maju saya ni naik. Ada apa kalau itu hidup kotak? Banyak kali nak tahu. Pai mana ada hopar tu sih.
Ang bari sa mga pilipino, kailangan kami na muli. Masuk, Dinaro kamu mau sudah sini tuh jalani besar kami hari itu hari bersuku nama aku pasti ikut hari-hari ini tuh tong tempat saat nami itu kamu asal besi kamu sudi asal giat dengan merdalan pulau ini kompar tulung meniru hari Tuhan apalagi kyo bisa kami ruang amin naik rumah kami lah mau solusi kamu na Gabi para sa nami, anong ba di nahuli di hari bersugut, boy mga kusay, sa diyan ko muna namin. Gabi adalah oras atau pedo aku masalah sedikit. Jadi marami sa nami sa pagidong kami masih proyektor nami. Asa tinahang waltiyo, pinagmatupang uwatan. Bayan ma, gordak si tiyo-tiyo las madong ma tugodak kasahatan ni. Bye-bye.